obuna buno mbawate pharmacy iyubwata mulyogo onsi mbawate lab department asibakulingolya amarwire au mbawate obukoreri bwa ICU ulya bwa theater guse radiology mbawate obukoreri bwa oncology gukora bari dialysis mbawate emergency wing na wigo amarigani abuna yeguru asibago babwate maternity wing igati obukoreri bundo bunge nigo bagotoka sebara ya Kisumu Migori imeyumuchiriga omusongo asamange bakeresi bigotera se kinamba cyabo 0111964576 gose 0742328552. Kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch ose emisangerekano ya siasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatiye ci road show cinde cinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eyogiriya nigo liri ya kigima eri cyujugire ligo kwana n'ekinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate ci DJ Janjere MC nabwigo track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obukoreri wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amuneki county chonsi imeyensi ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki ubunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange ne aino munchile na nutagite ko igendereria na bwigo gukinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusyuri guseti nsemo chinde ebe ni supermarket utagite koreria wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi bwika chi event unabono ilia catering egati chinde twakere esimirero wetera asinamba 0741499726 gose 0704765412 wigo nabukututalira asicyabizi chito imiyomo cyomusongo asamagajo auru towers mirongo litangani mbarabari na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya obunchili bwao na Gatemba TV rero Gatemba Television Network ikinekeunga kya mamagusi tariki na mirongo hebere na isano na isatu mutinyino yo gatano mwaka no yobekirubira mirongo hebere ne tano no mumwancho muligiriri eno kwegena mbiyore andonsia sole na kwanire abo kwalikane kwanyora mangana maya ye kiunga chinsebere cyabo no butiko literana isera sinyakunde a sense meli manyiryo igare Wilson Makole itangani anegati ali kwalikane tia sinchira yobwenge umwana oyo kire bwana mara gatatu itangani ga chita kangibire binta kangibire gasi akangibire obosi akayoba kesora nesani kingi akaira
akabwatwa ko polisi nanda akasokigwa gacho eria kamera tara shina video mutinyoka na bana bako tukogora sukuru agake etirisa ada toko tokongentera abana nkaika ko unga kura abantu bamuntu bagankora omusa yomo w'emyaka ya igatu agusambwa gwikugo kwa sensemo ya igorera omachoge bora bwe county ya Kisii aso gwikirania ibikorwo by'obusali. Tuko na wasichana wengi kutoka Kisii nzima from different schools ambao wamekuja kusherekea menstrual hygiene, siku ya wasichana ya kuona damu. Na reason as to why we have started this in a very big way, it's because in Kisii County we have menstrual poverty in most of the regions back in the villages. Ababwatani guchingira mang'ana arengete umwana omunyaruka ase University ya Kisii county ya Kisii. So we come to pray because we believe in God. And we believe in a superior being. Abarai bakorawa n'umuraibe nsomuske William Ruto gwikirana somoyiga gugusabira ensi ya Kenya ase omubuganio yomo ime ye county ya Nairobi. Karibu omonchomo riria omusayo mo w'emyaka ya igatwa igaitwa gwikogo kwa asugusambwa n'abanyakanyoro babwata obororo bonge asensemo ya Getumo ime ya igorere bunge yabo machoge bora bwe county ya Kisii kulingana n'abamenya baigani go bakorera buno omusayo igabere kawikirani bikorwa by'obusali asabo igo batabuna nigo babire bakobeka kiroboti asegetu ky'abanyanyimbo asabono bitambukero binde byonsi bitali koimukirwa muri kito Gilbert Copy aroboturu asenjira yobwikirano Nime ase ekenyoro kya inani Bombaba East location asensemo ya machoge bwa burabu asamenyi bensemi igo babukira egekorwa kyugokumya ase umongino yombo atoka kangentire tukulia rero nigo tebekana ng'omusawo yomo iyo nyara koba gusambwa n'obururo bw'abanyakenyoro nigo nyara koba gutachira umongino yinse ekorukirira abanyakenyoro abugunyara koba kumusamba ijadi omundi mausa sitonge tumoga abangina babeire n'obugwa bakwana kujiranya majeruje esengenjo bakubuturuji imbere bono twanyoro yo mobo ne twasambire gaiga sekenyo kya igorera angoro kumobati soro egente como mro ya bereka akora tali bono litunde ntanga ni nyono bwa tuitwa ogoitwa kwa abantu na mono abantu abanene asoro ngoro iga nabo igo gutakirunse kwa abantu baitanitie emyaka baya ko gwekanigwa gotiase ebikorwa bya obotindu nabo igo opagiruko oboke baga sensemo yorogongoriga engoro gross mora ubure umwana oyo chire bwana mara gatatu bitangani gacha takangibire binta kangibire gasi akangibire obosi akayiba bakesora nesani kinya akaira akabwatwa ko polisi nanda akasokigwa gacha eria kamera tara shina video mutinyoka na bana bako tukogora sukuru agake etirisa ada toko tokongentera abana nkaika ko unga kura abantu bamuntu bagankora akamera ko tsalikisano igare no moyo agake tirisa nkire toko lero muntu akosoka kocha nyumba baka ninga kiro moyo ga kinga karo kura abantu bamuntu bakakale kominyoka gote ngota bunganga nanchikolika abantu bamuntu gakinkonye abara ikurwa soro ngoro iga nigo banyara ko bakogike bagogikeria egakorwa ekeiga asengenje tari ntunde ntangani ata ko bagyo gutoka na sokenyore ekeiga Maria tangoro kuchakiri ni manyenye mugaka abantu bamintoto kumeti omwana oyo moiteta rero lyo kachaka okorire bituko kogenda na bakobwatwa oirumagena oirana no burayi bwa provincial administration bwanyara ko bukora gwekiara asengenjo getambukiro nkeyo banyara ko bakuimukia guikeraga koruganya ko bikuimukiwa amako y'abanyakenyoro asiri tukulia rero abagambi baminteme no mubago tokorera emeronge bona bakire korigereri nereri kwana sense meyo oburayi obumbanya ko bokweresera ikikiaganya ko bage kogendera sorogongoro ya Nchino mchifu William kurese location ya Bombaba East tuimukira siri tukolyala romambia n'umushangao manene asinginchwa yugo kwa kumongina Damaris Kemonto yu ambaye kwa matana no borori yekorekana nga omwana oyo mumurumu abo yu omwana wa yabono ye kwamba korekana
igo matana novo site guguru kwa kana tapo uchunguzi haijafanywa kabisa ithibitishe ni nini, lakini kama huyu vijana alionekana asa hiyo na aronekana asa hiyo naendekere amwana incho yorange mono na machuanga naga gikurikianse igekora kana ngamubwate mioyo na kumukorera gitwaru gitarikia uyuki kire gusira karo okurigereria asensemo ya mugonga ni gokorora nga obo kibago byo banyako gukomenta kana sengencho abantu abayigani go bakubwa se ikinsemo ao no yiga nakagire ko boyo mu bwabaria banya ko bakuyiriro uwo kibago kina asensemo ya mugonga nararinge kuru asensemo ya ekenyoro kya inani ensemo ya Bombaba East kurwa machogo abora bungo riboteregete mama litane Gilbert Kobi o Gilbert Kobi ha sorobotiro na sorobotiro manchomo rire no togoswera libori riri tukerero njira ke torane kibuna ngokora tole bikorwa byobosale ase binyoro njira ke torane ki gukora tole bikorwa byobosale ase binyoro sanga mwananchi wetera se namba yesime wetera asokolika ujumbenke ya 0726447367 namba yesime wetera ase unchumbenke gos SMS 0726447367 nabo Gatembe TV Facebook nabo YouTube ituko lya rero ni gabagwatani bokuligeria bokoreri bw'omwana omunyaruka wachingira litukirigeme ya University ya Kisii asokwena na maigelio yokurenda nabo igogokinia ekerengo kyobocheno anene asa matukabo akero mutienyi ukwanekere kyo yokurige kerogo kyo women rep ase county ya Kisii sketa kwambuka igakwanirane no bolemeru ase chinka akwirira abanyaruka utigera gisukuru nchera na konyora marito amapema marikito dibon asanya orobotiru asenjira yobwikira haso koraga litukulio gochengera Meneslio Hygiene imeyense ya Kenya ekaunti ya Kisii litukulia lero nigo aborokiwa abanyaruka kurochi skuru au baumerana ase University ya Kisii unijireyemo yokonyora amaigilio naboigo okwirenda muyega obagukurawa ne kiombe kia Kenya Girl Guide Association amuna babwatani ao Jina naitwa Catherine Kumuntu Amaya. Mimi ni Guide Commissioner wa Nyanza Region na Kisii County. Leo tuna furaha sana sababu tuko hapa Kisii University. Tuko na wasichana wengi kutoka Kisii nzima from different schools ambao wamekuja kusherekea menstrual hygiene, siku ya wasichana ya kuona damu. Na reason as to why we have started this in a very big way, it's because in Kisii County we have menstrual poverty in most of the regions back in the villages. And about to wear blankets, bed sheets, so tuacha tuegeria abana obusafi ekerebago on their special days. Ensemo jindi ekerenga kiabo nugukinia ekerengo kyobochenu uchesa abana abanyaruka engana yabetege komukuna oyokuriye kerogo kyobo women rep me county ya Kisii skita kwamboka skita kwamboka lero tindiga abuna politician today ami as a mother and as a sponsor to this program. So rere twacha egere tokore kibanyoro go semibu n'abanyagitari baregaiga and all the stakeholders about gutumia sanitary pads. Umurubirejo igani gobeire segetenene guchisumwa n'omunyaruka anene ase abange babo bagendete gwitera amakong ao nemechando kubatakana nobotaka bagendete konekigwa imase binyoro. This is a program na chakire ndakito gukora every month if possible, every school into tori wakora igasiria for konyore benefit. It's not a profit making process. Na tungependa wasichana pale nje waweze kujitoa na waweze kuingia katika Kenya Girl Guide ili waweze kufunzwa zaidi juu ya maneno kama haya, because in Kenya Girl Guide tuna embrace msichana na tunamfunza jinsi mtoto anavyoendelea kukua, the change in society. That is the Kenya Girl Guide Association. Eka nogo komisana buna abana abaiseke abange ba komisi school asengenje batabwa sanitary pads ekele baron their special days. Ekenege tukiabeire documented amatuka mange, but there is no action that is being done. Ono chebnante ne inenkuriye kerwo kyabangana igonta kete kogenda bakase obisi yo CS imokwanere torore ntota chaka Kenya yostra chakirankaga
chisukuru chospi abana abaiseke bayo sanitary pads free. Omwele jeskitani garuo kubolia gocha ase wizara yejisemi inse yomuske migosi ogamba gotinya obolindi ase chisukuru iligo Kenya ebikora byaborokiwa gusiria magima ayankorengana n'umuriro obete kugwatikali tukulie gorobu ase skuru yabaiseke ya utumishi. Safety of school should be a guarantee. Ekiagere school abana dormitory mintota keri gutwara these cases kera chabere chikoba nane then egen toko saba ministry education make sure keri school nebwa nere compliant na mangana yoko abantu ko fight umuriro chibane tutware fire extinguishers kere sejido so that kaya ntumune ke yachakire abana buna girl guide scouts ngonyora bare mba kwegeribu how to cap those kind of situations. Kuroiga ase University ya Kisii ili anankoro kwa Dipon Asanya. Yamuno mulikito Dipon Asanya hasoro gochuru. Oigo manchumo really aseriboli leito. Nelinde gosengu sabo kwa beraseri boli leito litukalero. Igo lire hengoraki gosengora yega. Gendete kugwatuka guchi asaba ibuli bali banyara bagosiro abana babo aso muriro hoba kugwateka seskuru ya utumishi imeyagirigiri he county ya Nakuru. Ngore yago asaba ibuli bali abana babo banyora aso mubasikano bw'umuriro ase hensemo ya utumishi go seskuru ya utumishi girigiri ime ye county ya Nakuru. Sanga mwana njugwetera se namba yesimi ya 0726447367 Tembe TV, Facebook na Boigo, YouTube. Nasemo ya BMC ya basubati kurwase kaunti ya Kisii nigomo basolero baruwa bokonye. Ebitamba byo bochanu asaba n'abanyaruka sejibunge kinga kinsengi mayali ngo cengera litukore bochanu wa matuko asaba n'abanyaruka n'abayiga basubati. Kolengana no muskiliri anigole. Dolbinu bwali hokogani nkoraroro okobwaterana nabo bwatani heligo siro boso kucinga ki cyama tukayo muri kitodani runtiri. Orobotura sinchira yobekira. Kero mwaka umutinyo gatano lituko li23 insengima nigego chengira lituko liobocheno hasa abana banyeruka na basubati chinga kicha matukabo na kurwase kaunti ya Kisii MC Machore umuske Dolphin Bwari umuske Lilian Gor nigo basanga na borokiwa banyeruka achiskuru ao baba obasemia igoro yobugima igoro ya masomo na balirinde haso bugima na magaye baba watokera ebitamba byo cheno tuwabere togotarira chiskuru ao esengencho yoko kwanera abana baito abanyaruka tokubakwanira on challenges bagotwara bana banyaruka igento gekoro ku period poverty abana mbari batanyare konyora nonya na sanitary pad na butuacha gotarira lero erinde tukwane na barabuto batebigoro ya masomo tubatebi education very important sana sa mwana omunyaruka na ndo mwana omunyaruka nagwente ko ba empowered na barabu bato promise ningo kwa very hard banyore amatemu grade chingia and because of that ntogendere gutara chiskuru chinyinge to gukwanira mwana wetu munyaruka anyare ko bawo goikinia kimasomo na goikinia in terms of empowerment gotora chinguru na itokonyora abanyaruka bagotoka sichi obisi yetu chinene na gotoka at least naso echinafasi chetu choburai korengana nagoro kogania nkororo gukubwaterana na bubwatani ao irio gosirio bosoko chinga kicho konya boigo aborokigwa konyora chinga kichinyororo cyo gukora masomo abo. Tumekuja tukajadiliana na tukasema ya kuwa msichana anapoenda katika siku zake za hedhi anafaa kupatiwa support ambayo inafaa. Wale watakuwa na uchungu wataweza kuona the nurse ama yule ambayo ako responsible, na wazazi haswa ni kazi yao kuhakikisha hizi sanitary towels na other items za kutumia kwa menstruation zinapatikana. Asense mwende aborokia ababorokiwa baiga nigo bakwanira gosemeri kwabo naborokiwa baiga mbachiko korebu ya kimasomo kubakonya gwikirene chindoto chabo asubugima. This one will assist them elinde banyako bere klasime bakonya ko baba kuburu kwenda kobera matuka mange inka
bamisia masomo ekero kurigereria matuko bakomisia skuru nyandi bakoberororo nabo performance ekonyara yawire na maekero babere skuru matukonsi linde banya ekonyora bakonyora achisemi na performance bakimprove tiga banyari bagokoromoki buna ba promise mheshimiwa Lilian na mheshimiwa Dolphin na ndio tonyare konyora great goodies na the next year we give them a reason as to why they should come here. Rero aba MC abaiga ni kubasanga na boroki wa ase skuru ya secondary ya St Catherine Iranda imeyenyetie ko ase bunge ya Kitutu cha South. Boroki wa ase skuru ya secondary ya Igorera imeye bunge ya Bomachoge Burabu. Skuru ya secondary ya Bogeche DOK yo kutoka ase bunge ya Nyiribari Masaba. Skuru ya Boroso ya Kemuga imeye ward ya Ichuni gatie chinde chinyinge. Nkuruba terega taseni kiage tembe korega se county ya Kisii leterane nguru kwa Daniel Untiri. Bima mulikito Daniel Untiri hasa robotiru. Wabatani bebunge ya mwananchi kurwa mitamayo imeye wadi yerigoma. Ikobaganire hobora ibe county ya Nyamira wekirani amagendro. Kukwana chinga kijaba na inchi abo gose aba na inchi abo. Ikoba muchiri hobora ibe county ya Sebateruna. Igo bogendete gotiga bananchi guchandika asobotekerani wa amagendro muri kito Paul Kapokara arobotirwa sinchira yoboikira babwatani abaiga babunga la mwananchi korega sinseme chiga cheme tamayo junction nigo bagenda ko babagwe sokya nakogendera ko babeka abarayi ase ekebiro yentukolengana maraburu baganiri amagenderero nyagitanere abege tue nyabogo igorari yabore bono ro ne chombe chikoraro ne bibengi bono tosine omwemsio itogaki inubana mwana kogendo yani mario kotayo eliti center neta kerimeta maywa mwemsio ito injito bekere eliti center neta maywa no mugabana ekiara tu abata chikura motokonya tari tu abata chikura motike nyagitari chiko guchi machine bono bondari karakana tutagete ne nyagitari ago kwanera igorio mwemsio korase ewadi ya yerigoma niko bagendera ko bakomoganya kwene kibuna nkoro isale chi street light ejo kiranyara ko bachikoreto burabucinga gichabutuko naboigo ukoroboke bago na kurwali bagaligira gucha sabonchilia kubasinse chiga cha metamaywa ini security ge gocha senge chobura ugote especially amatuka cinga gichabutuko kuna bona inganto buga tento tagete chitaya mwato tabeti municipality ya Keroka nga ngobeka mori chitaya se town yetu ya metamaywa the upcoming satellite town metamaywa tutagete taya nene the flood mast ile komuleke nene kabisa abangena bali bakoni chingini ali se chiro bali gereri buya barora abakora bajaja bali barali basti amatama toko sabai go murai nyambege se nayo bano tubugate chita chicho mutobekerera nombobeke se back to the chionsi none pare ya metamayo inyerekane nga matuka makeni gatikalite boshibogo chengera litoko lilia hali ya Madaraka Day nigo egati abananchi abagaba yasokire na kubolia umugavana abwigo muno munsi kubwatana ilikoroisha chibara sinseme chiga n'injira ya moyo koroisha ubwete ko buya chipara titobwati for example kaki pare korwa Nyasole primary Nyasole academy ekanisa Nyasole CTA yasoke pare ra muri amageto igesa regete pi ebure nga awagavana gochoreria bore o celebrate asengenjo ya kwende ya madara ya bore tarikia yemo etware kogosaga ki gavana onye gototegerete kogocha obe oira nobe kaba musie bao amo koranje okonya abantu banyasore okonya abantu bamasera obarore chikwende chiri chikoru masera paka machenwa nyabogoye chipare echu chisaregete pi etware kogosaba waigo asinsemo chinde ngo bagendere ko baba kubulia amagendere kwene kigwa na kubulia muraibu ense kwene kibuna nkurigereria ali uchumi yense ya Kenya na nene ligoli lya mabuta asengenjo ya mabuta obugima bwachire igoro kaki bantu mbari kurara enjara nigere chinyombo motoliro igore 160 namangana na wonte tukukwana nganonya ne president igore manyenga ase ground nabora nyoro gotebungo motoriro ore siringi 60 lakini motoriro ko 160 abana mbare skuru abantu ngogora turi chianga chinyomba ngorara turi chirenti ngwa kana turi ka tie president amangana yago ikere teni chiri kwa rusetie oruno mochakano na wotogoteba na kero kene mbuya mono lakini teni njira isana torusire siringi ameronge nene amabutaro nyabeka 170 yinko ripoti ligetaseni cha uwanjete kya Getembe kuruiga imeheye county Nyamira inchi konkoro kwa Pony Cup okara Ekema ya chupire nigo kegora chia bisi chie keme kime ye bunge ya Kitutu Masaba
orubiro yo hoikeranwa na gwatani boimebe kemeke okorwa se county Nyamira amo na barwaniriri bebiruko nigo kerori gose barwesegeto gochia segeso kyomugusi gojamo na komoko bako muske Dr. Fred Matiang'i bosi bochori bonene asaba na inchi baganirigwe kwelikia ko baba gwatani nomoyega hokorekana chinsemo chia tumbe ulikitopol kapokara na roboti rasinchira yobwekira nomoyega honyara ko kuba bwatania arwaniriri bebirogo kurwa ase county ya Nyamira na nene imeye bunge yabo gututu bamasaba abo batonere ebirogo na wigo baratkunyarka bakubuda insiye kyama gya Jubilee wigo nyaraka bagokorawa amono musibati Janet Kumenda uyuru mubwatani munene w'ekyama ya Jubilee kurega se county ga Nyamira gakubodia abantu kweneke buna ngotumeka bari cyabise kigasoko likya ase kyama kega gya Jubilee Garongo na chakone keki iga elinde lya bantu baito bale kobo kimabuhaba bachake kurugo kumwa bakoragira twira nimbi amono sana asa abantu bamasaba babo ngira bakorire gas twa witness iriye kegeni kiyamono bayigoro bisi yabo nenere kworokinga bono Jubilee yabwatire seito busi na mono ase Nyamira wigo siasa chokomwa amagoro muske Fred Matiang'i niko cyabetanse engaki abantu banyereko bakoboli omugusi komwa okoboko omuske Fred Matiang'i iligonchirya oburayi bw'ensibiga ya Kenya intu abagusi intu barangena Matiang'i na intu bana tira tuchake tobo omugusi intu barange tobe libo elimo togo suka wachiga alimo no togo suka bunege ntekemo naende karuto uchuwaka chikure cheito ila to urakere nyombe yeme to igoirega naende nyombe nene mochi ko igora abantu baminto twatare no muske Fred Okengo Matiang'i twanyorere nga Kenya ngima ya moitabire ona bagusimura acha bukumugana bari bonse banya to chandire bagotebange bagotarire goti ya Fred Okengo Matiang'i ngaibara marega. This is a very important function. Yata getenga bara ibonsi onye kokori tutuma sawa ogo support Fred Okengo Matiang'i oba nari boy bari baganye rete ndo musike Fred Okengo Matiang'i ari gusi babera mayayai toko batebinga ni one term ikati yabara ikobe nyoreri bageri kana kogendera guyakera chikoko unenjire yemo yogochorwa sebirogo imeye chinsemo chiria marabule korwa rithina nengoro kwa Josh Mirera korwa Gesima Ward njene aspiring MCA 2027 Gesima Ward igonda getogote banga abantu ari mwaru Gesima mwensi pi biyamona sengencho mwacha 100% andogo sira sengencho yogo chako yorobisie yiga Kenya saba senie naendo noro muchakano na tebire ngambia mono naende kolengana no kwegena waito nendo to yaito yo chiko kombo Gesima Ward gochero wikirana samarieta igonkoro kujeramia osiemo mukaya goboryande owansie korwa asewodi yeri goma 2027 tutagete oborabu tosire Matiang'i oyo no mosike Benson Sironga oyo arabeto wemusie 2013 mpaka 2022 aba baminto bacha inje bakoba 2027 Benson Siro oyo tutukwana kurorera onye national ni ntwale pingi momota kwegera motebenga ki koruoro baganse one time yinko report ligetasini kya ubanjite kya Getembe kuiga asinseme chiga cha Tumbe iyo gotoka meje bunge yabo gututu wa Masabe county ya Nyamira nchiko nguru kwa Polycarp okara Yamuna mulikito Polycarp okara sorobotiro na sorobotiro humonchumu uligire atanyoro mutima komoke kurende haseli bolire litukira rero engora yawo goche hase chamate gochiri go saba iboli bali banyara bagosiria abantu babo kubwatukana no murero wateko botukubokira rero ase skuru y'abanyaruka ya utumishi ime ya Girigiri county ya Nakuru sanga mwananchi witirasi namba yesimu ya 0726447367 Getembe TV Facebook na boigo YouTube tunyoro mutima komoke tukwirana ntogende ne kyonga sinchira yobwekirana
esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ibata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbwate course ya Driving kuchasi bali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'ububundi asamangane school fees ya serikali njayira netinse nakero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa cya serikali yakirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ure school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkonyora ari kibesa ekyogosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyorale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero ubundi bachagotokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi ni gutrasi kiramba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubugima bumakiaya. Liga Busungu Medical Center igoba bato bukoreri aho buno mbawate pharmacy iyubata mulyogo onsi mbawate lab department asibakulingolya amarwire au mbawate bukoreri bwa ICU ule bwa theater guse radiology mbawate bukoreri bwa oncology ukora bare dialysis mbawate emergency wing na wigo amaliga nyabuna yeguru asibu babwate maternity wing igati ubukorera ibondo bunge nigo bagotoka sebara ya Kisi Kisumu Migori imeyumuchiriga ubusongo asamange bakirisi bigotera sekinamba cyabo 0111964576 gose 0742328552. Karibu na ndo mwanchomo uligirelia raibense ya Kenya Mosque William Ruto igaire miroberia ya NC ya Kenya asateruna ni gagendete kwene kebokoreri amono gokinya kwebirengo bya uchumi no nyanabo rai aho baikirana sama sabayo ni go baboliro murembe kwenekiwa
ekara serikali gendete kurigiriria obugime abananchi bagendete gwitira gaya kwana chinga kiara abakenya asomo ruberi bwo gusabira ensi ya Kenya asomo gani o Safari Park ime yo mochi o Nairobi Muliketo Ruth Kemuntu arobotura senchira yo wikirano Nase omuyega bw'ogusabira ensi ya Kenya oyo omanyikanite muna National Prayer Breakfast oyo bakogokolekana liituku lya leero ime y'omuchu Nairobi asabarai baba bagwikirana asomo wogani o Safari Park oyo ole asomuchu yoyo o Nairobi Okwana kurwa ase omubogani oyo omuraibu ensi ya Kenya Daktari William Ruto nigabeire kagoteba buna abakenya bonsi nigo bakumusaba Nyasaye ase ng'encho y'obwegeno bwabo. So we come to pray because we believe in God. And we believe in a superior being. Okwana boigo muraibu ensi nigo abeire kagoteba buna nigo eserikali ensi ya Kenya egenderete kurigia lichibu elio lirachigokonya ensi ya Kenya amona abakenya bonsi anene kubwatikana no gukina kwerigoriria mafuta eligenderete koleta liberera litindi aiga asensi ya Kenya. And even the crisis on fuel, we not only have a short-term plan, but we have a long-term one as well. We have found the mechanism how to get our fuel in Turkana and those in the rest of the region to be refined here in our region. Donye nabo nigamenta na goteba buna asobochorio bonene bole bosyo bo mwaka bwechiri bubere na 2025 nigo borachiko bo mulembe na mbakenya nigo barachigo na cha ekina igoro ya barai au barachigo chora asabere kagoteba buna ise kunyalikana aiwe etamu ya kabere koba omuraibu ense ya Kenya nigarachiko gendera gukora emeremo. And they will be peaceful. And there will be no violence. And they will be free and fair. Yes, they will be free and fair. Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Asensemo yaye umukonyi b'omuraibu ensi ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigaberega kubulia abakenya bonsi gukora kirikire okuganikwa Nyasaye wetera ase okwigena kwabo. Expressing our faith in the various facets, let us do what God wants us to do. Whatever He tells us to do, let us do it. Omonogeri bwe bunge nene omoske Moses Masika wetangula nigabereka goteba buna oborwaniri bwe birogo tibochikoba obobobisa asekeri buna ense ya Kenya nigo eganirigwo kiniwe gochase birengo binde na igotelibu ya obobisa kwenekigwa anene ekero siasa chigendrete gukorekana aiga ense ya Kenya. That our political competition should never be enmity. It should just be but competition. Because when we finish competing, we have a country to look after. Yemo aseyemo kurwa somo wogani o Safari Park imeo mocho Nairobi inkolipotalia egetaseni kia Getembe TV nchani gongoro kwa Ruth Kemunto. Bemono mulikito Ruth Kemunto hasoro botiru. Abarokiwa ikome na batano no mo nigo beneke gusiria magimabo. Emagega yo muriro mutindi wateka botukubokera rero au wata nyumba choboraro. Ase skuru y'abanyaruka y'utumishe gotoka Girigiri ime ye county ya Nakuru. Kakwana nabariki bamugano mu waziri w'ekiseme Julius Migosi Ogamba. Nigene kiribu nabaroki watano na babere nigo bagendete kurwanira magimabo ase Kinyagitali. Ase mu waziri w'oburende w'ime Kipchumba Murukumene. Igabo liro boterero kwene kigwa chinga ki obotuki bogenderete. 12:45 a.m. A fire broke out in one of the domes on the second floor of that particular dome. And the dome is completely destroyed together with a lot of injuries to our learners. And unfortunately, we lost some of our learners in that incident. I'm going to give you those figures. Ladies and gentlemen, this particular school has a total girls population of 815 girls.
At the time of the incident, the girls that were in school were 808. 7 of the girls were at home for various reasons. Out of the 808 girls, 79 were injured and taken to the hospital. They were treated and 71 of them were discharged. We have 7 currently admitted and 1 has been picked by the parent from the hospital. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place with our investigators. It's an unfortunate incident. Most of the students who come to this school are children of our officers who serve in the National Police Service. And so as a ministry and as a family, we stand with everybody. Even as we release the parents whose children are still in school, which is the larger number, and who actually may not have been injured directly, we know that they will need a lot of support, psychosocial support, and the hotline number has been given, which is 1199, for basically for people to call for help. And we are working together with the Red Cross, as you know. They are part of the National Disaster Response Team, so that even when parents, even their children have already gone home, we will make sure that even at home, they will receive counseling services and psychosocial support wherever they may be. Ese hasa horchuru monchumu rigelia tonyore liboli liri tukira lero engora yago goche hasa baibole bali banyara bagusira abana babo kubwatikana n'umuriro watakase ikinyomba cy'uburara seskuru ya baiseke ya utumishi ime ya girigire county ya Nakuru ngamna njuwe terasi namba esimi ya 0726447367 ya Tembe TV Facebook na boigo YouTube. Mulika samangana alengete chichera haigeme yense Salome Muya igene kiruna serikali nigendete kobe komo kiabo kuligiria mangana alengete chichera haigeme yense ya Kenya ugwana chinko kecho Salome nigateruna serikali ne chikwene kibuna nkurwero bosemia ucha saba na incho buya wekerenda kurwa sogosali. We are hoping to conclude it very soon. We are past 60% of the registration of the inmates, and we want to make sure that that concept of universal healthcare is actually a reality. We've already migrated all our officers into SHA and effective from April, and we are already seeing the fruits and the stability that is causing to them and their families. In addition to that, we have a lot of projects revolving around vocational training. We are revamping libraries in our correctional facilities. We've been increasing the number of books, recruiting more teachers, stepping up the vocational training in various aspects. And I'm very happy to see that county governments have really stepped up and come to support us. Recently, we gave out chairs to Bomet, I think Bomet County, and we want to keep at it so that a lot of our inmates are properly trained. In the greening sector, we have done a lot, both at probation and Kenya Prison Service, in terms of generating seedlings, growing the seedlings, and planting and growing of the seedlings, so that we meet our target in the whole bigger scheme of 15 billion trees by 2032. As you can see around, there are a lot of trees in these Kilgoris, and this is in part because of the work probation. Ikiunga chigo soli monchumu ligilia nigo chikole chichonsi chogo somi walimu aigeme yense ya Kenya chichabwate kemina no gwetera sekiombe kyabo
nigo chigosori chiu chaba chigwika omwelio ase chaba chigokorikana ase egeti kia Kisii University kiarenge kwariganirwa ne college ya Sumbi. Abagosori korwa chi college ime ya Kenya banyara kwenyorera obubui ababui nigo barachi kumirana na babui bande korwa chinsi chorongurwa East Africa ime yense ya Tanzania. Oliko kitu Wycliffe Tyson Manyara aroboti rwa senchira yo wikira chikole chichonsi chigosomia obwalimu ase Kenya ekyo chibwate ekiombe kyabo Kenya Teachers College Sports Association yani KTCSA ekyo chigosori kyabo chiachagite mwisonde ase geti gya Kisii University ekyo kiarenge kwariganirwa na college ya Sumbi TTC korwa orosagia rwa Nyanza nchiaika omwelio rero ase ritukuria gatatu. My name is Doreen Chebet Masai from Chester Teachers Training College. I thank God because I have won the race 400 meters hurdles. This is my second time being the gold medalist champion. Kwa majina ni Collins Wanguzi. Mi chuo changu ni Kericho Teachers College na nakimbilia Rift Valley region. Last year nilikuwa number 2, alafu this year nimekuwa number 1. Abagosoria ao korwa chi college ime ya Kenya mbanyara kuinyorera obobui. Firstly, I want to thank the Almighty God for enabling me become the second champion. I was the defending champion shot put, so I'd gone for my medal, and I'm so happy that I was able to defend it. Machakos TTC fili vizuri, mara yangu ya kwanza kuparticipate kwa college races na imekuwa sawa. Mbio ijakuwa mbaya, imenipeleka vizuri sana, na ndio ufaulu kwa mbio ni lazima ufanye mazoezi ya kutosha, na pia ujiambie kwa unaweza. Ukishajiambia unaweza, uwezi shindwa. Ababui yabo niko barachi kumerana na ababui bande korwa chinse chia East Africa asense ya Tanzania. Amacha Alexina from Eregi TTC. We are here for the Teacher Training Colleges Championship, the Nationals in Kisii Stadium, and we have played a tug of war game. This is the first ever tug of war game to be introduced in the colleges, and we are the winners, we are the champions. We have won against Nyanza region, and we are so excited, we are so happy thanks to our coach. Kuripoti Gatembe, Wycliffe Tyson Manyara. Orai bikimbekyo gya Kenya Teachers College Sports Association naboiga habarigani kurwa sorongo rwa Nyanza ne college ya Sumbi yarenge ngarigani asegeti ke Kisii University igo bonsi batabona kigosori cyo mbuya chiaera naboiga hebate bakigosori cyumwakoyo igo cyabachingiye muno asobono baba comment urusagi kurwa Northeastern naboiga bamenta kigosori chinde cyo kungusane ngori yemanyakanete una tagwofo Mulikito Wycliffe Tyson Manyara aroboti rwa senchira yo wikira ase chikosori echichi college cy'obwalimu kwenye nigo chire korwa chinse moisano na ibere kulenda so mwako yoiga mba menta urusagia rwa North Eastern na barabwa mba no mogoko aso komentwa na kokosoria omwaka oyo. Let me note that we are assembled here as 8 region. We have a very new region, Northeastern region, which has a secretary by the name Abdi, and the chairman is the principal Garissa TTC. We are happy to have them. We used to be only 7 region, but now we are full house. We are 8 region. Ahmed Omar, by the name Ahmed Omar Olo from Tarbaj Teachers Training College, Wajir County in Northeastern region. For now here we are very happy participating in athletics, national athletics competition, and we have really gained a lot of knowledge and skills to be part in this athletics competition, and we are wishing more and we are willing to be gaining more skills and knowledges and participating. Abdi naero mulikyo munene kura Northeastern region nigo nerego kigwa na boigo naerera isabari buna yabe tentambe kura Northeastern gochaga iga Kisii. My name is Abdulhakim Muhammad Abdi, the Secretary General, Northeastern Region. We are very happy that we have participated pole games last time as a region. We are also very happy that we brought a team of athletics composed of male and female.
where we had 27 female participants participate in different categories in field and track. The college that we have in the region, the public ones are 4. We have Mandera Teachers Training College. In Wajir County, we have 2 public colleges, that is Tarbash Teachers Training College and Elas Teachers Training College. In Garissa, we have Garissa Teachers Training College. We had a stopover at Garissa. We again started our journey. We had again a stopover at Narok TTC, and the third day we came all the way from Narok to Asumbi TTC. Ababui begosori yukungusana na enkori yani tag of war iyo yanjeretwe omwaka oyoiga mbaba no mogoko omonene. Hii ni timu ya tag of war. Tunatoka Rift Valley, tuna represent Mosoriot, tunacheza Teachers Training College. So tumekuwa finals, imekuwa Nyanza region, wanapatana na sisi Rift Valley na tumejikaza. Game inaenda set 3 na set ya kwanza haikutuendea vizuri, lakini set ya pili na ya 3 tumepata ushindi. Timu Tuti nere umworoki omonene bwe college ya Borabu boigo omunyakeroko omonene bwo Rosagia rwa Nyanza nigo ateba obwarigania mbuya bwabete. And I think to the best of my knowledge we have done fairly well. No hiccups. We feared for the rains, but the weather has been favorable and we are doing the last day. President yekiombe kyo kia KTCSA Duncan Makunga nigo ateba ekiminano kyo mwako yoiga nigo kiabeire kiyamono kubwa emyaka ya magega na boigo otababuna ababui nigo barachi kumirana na ababui korwa chinse cha East Africa asense ya Tanzania Morogoro. And I want to use this opportunity to say our championship has reached the highest level of competition. We are focused towards ensuring that we conclude this event in time, and that after this conclusion of this event, we are looking forward to having the East African Championships in Morogoro, Tanzania. And I want to believe we have chosen on a few, at least 5 games to participate in the East African inaugural games for the colleges in East Africa. Orosagia rwa Rift Valley na rwa Tangana asio konyora abagosoria abanke. Western region namba 2, Nairobi region namba 3, Eastern region namba 4, Nyanza region namba 5, Central region namba 5 nemo, Coast region namba 5 na 2 na North Eastern region nero yasieka namba 5 na 3. Wycliffe Tyson ekionga chigosori. Na wikiraga bo mwanchumu ligirira ntungo ikero mweli obo mwana maya yekionga chinsa ibere chiabono botuko kulende chikoraga chinsa yenye nimira enkomanya senchira yo bwikaranu kulende hase liboli liali tukulia lero engora yago gochi hase abaiboli bali banyara bagosiria abana babo kubwatikana ogwatika kumuriro ase skuru ya baisike ya utumishi ime ya gerigere county ya Nakuru. Oyo hakoro kunere miguna ota ngora ya bene gochi se abaiboli asatume ngora abana beskuru ko yeserikali ateme korora oya koro kumu ikoruba korunyantiringa iga hawote wapole sana ase abaiboli oya koro kunere Robert ngora nene gochi asabaiboli bali basiri abana babo wetera somu basokano yoba omube tiganya sae haba obore muni chinguru akoro kuropati arani korwa hola Tana River County akoro kunere suguta ketembe wise akoro kuwaismane koru suguta I join other Kenyans to mourn our learners of Utumishi Academy. I encourage their parents to accept this situation. Gideon Wenga koronya bitunwa sublocation itangani pole sana sabaiboli au banyore kebe kio kyomororo tiga balemererie na nyasaye habagatinga kejeiga yobokendo obo nene ye hendumo ye kona Robert Muranga korwa kegochi
amagomba manene asaba ibuli abwe serikali ni obisi y'ekisemi babeke emera kwemegale emirangwa minute mirangwe migale kidirisha kingale nabego baligerelie estima botambelio tokoro mureberio gose kokoro muchando wogwateka kwa molero. We say Paul to the family who passed your children, let every school have solar interdometry, Ken Nyaundi Korwa Mosobeti. Kurubu homo goroba homo terurua asegetembe akurukwero ndusu murangwa kurwa liyo mokogoti kichaule engole nene asabali basira abana babo pole ukugwena kwa bongo asabali baba bakanyora chingoma akurukunere Albert Okyoga kurunya mbunwa PH abasaba pole sana ase family na kisuguru cyonsi kibwatia machikali araro ase okutasie kemirangu ya boraro obwa bana na kwikira ko bumonchomo ligirira no ngwekero mwilyo wekyunga chinsabire elietalia ne Cyrus Nyakunde asense moyemenyerero igarenge Wilson Makoli magayichi kamera igarenge Wilfred Matundra ayonekia molyogi ekibicha cyagwe cyira senchira yo bwikirano nigo harenge DJ Artsen nago sabire tarubuligirira burubuya Baraka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Amate noro inda, aye ndigereti ayo mukungu oli umuntu oli numba bakakali bandigeti no nuwa bayengoli bantu oli mundigeti no borase gete abwezi mukaranze muligeretiga no matenge amate noro inda no matoro inda oro inda negintu gete kompa kengabuna getaruta utaimuki ige kare bono amatera mu baigwana ine iye muraba kongo kabisa mwe kongereti pi abazungu batete na obo mo unity strength kale muri amo kabisa mu kwatere ntegentamo bono mukusira amo kabisa gento ngirikira abasinye amate noro inda tiwo cyaya nabwo namuno bali bandi bolense mabu rero kumwanzi no ko abantu ngo numugori wowe sengo rumugori yo sina kwa monerete amate noro inda tato itika aba unero gucora bakonya amate noro inda kabamuka twaru bwa matubu yana abantu mumenya tamabu tihono ko abantu amalieta ndata iyo nalera abantu abalero mwaro ko usinga nabaguriga isaba rero numugoro kalene nabwo abalero no mwaro kanga investors nabakaleta amagendera busino ko itago atunda ndigereti amate noro inda kabutwaro wa matubu yana abantu kai tikama chesa hiyo Baraka ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo.